Играем игру чемпионата с Табасалу. Lase tulla! Saatoin! Läks mööda ja Ülve. Rahu, tule, sul on ruumi! Да как так-то? Ну. Молодец. Keha mängu. Возле ворот своих. Так не дают. Поднимаемся, Рома, поднимаемся! У вас падает! Сам! Иди на мяч! Еще на мяч! Гусы, дай, гусы! Вот! Шляпу возьми! Väga hea, tubli mine! Молодец, молодец. Опа! Ranno oleks seal liikuma, ta ei seis. Рома, помогай ему! Молодец, Ирма, супер! Давай, Таня, вперед! Рома, шевели ноги! Väga hea, mine, Greg! Хорошо, молодец! Поднимайся, Алекс! Seljas! Ой-ой-ой. Iga müüriga.
müür hakkab hüppama. Isigi paigal, teie asi on paigal. Tuleb ka. Ja see on reaktsioon, siin ei ole midagi teha. Tubli! Kaugest üle, tead. Pea ronima sinna kuradi kasti sisse. Поднимайся, Котляров! Стоп, Изма, читай, смотри, левая рука, Изма, левая! Быстрее! Пошли, подняли! Поднимайся, Котляров! Aga Harju, meil on mingi vend oli teinud traumat neile. Põhjus oli traumat. Oli see 25 aastat. Oli ka 20. Ei jalg. Куда? В центр-то, а? Kõva pead. Ikka vaja. Ei jõua seda alla. Jopet vaja. Иди, Миша! Väga hea. Ja lihtsalt me praegu vanemad nii erinevad. Osad tuleb see kasvõi ära. See paar aastat. See on proov. Aga tegelikult jah. Уходи, Кирилл, от него! Молодец, Изма, хорош! Здоров, ты! Поднимайся, Леша! Пошли, выше! Левая рука, Изма, ты! Оби! Сзади, молодец! Иди! Tubli! Väga hea! Ai, kuhu nüüd? Kutid. Panin. Mängi! Kutid. See oli jälle mõlemad taandud. Kris, peaks olema. Tubli! Pokas või? Väga hea, nuka lööb! Tubli! Хорошо, Изма, Котляров, ты где? Хорош, Леша! Молодец, Леша, красавчик! Хорош! Tubli, sul on ruumi! Кирилл, на мяч, корпус прикрой!
tubli! Väga nurk! Ära peale. Mängi! Ori! Ori! Vaata, Rooma, vaata! Sa tõused oma ruumi. Tubli, mine! Taased! Väga hea! Väga hea. Peab tagasi. Уходи от него! Молодец, Денис! Еще! Человек! Давай, Лёха, правильно, молодец! Твой мяч, Рома, твой! Молодец! Чего, Лёха, Aga Kreks on ka. Ei ole. Ma vaatasin seda käsiga. Молодец, Кирилл! Laiali, tööd käima! Tubli! Tubli! Кто к нему? Попробуй бить вороту. Tubli! Väga hea! Tubli! Huvitav oli see, et emal on need püksid nii suured, eks nagu ja minu meelest. Laiali! Aga noh, ema on Kättega! Kui saa ma kirjutan ennast oma mõttega, ma ei saanud kirjutada. Подходи ближе! Кирилл, не добьешь! Хорош! Молодец, Дизма! Иди, Дизма! Ближе! Мяч! Liiga palju on neid seal. Кирилл, замер! Kreks juba. Väga hea. Nad läheb väljas. Väljas. Peale ööki. Ui, kui loo. Tubli! Рувин в центр, иди, Рувин сразу, не смотри! Хорош! Пирожком с этим! Palli peale, Kuti. Ярик, два касания, удар поворота! Пробуй, Яра! Еще, молодец! Борьбу, Яра! Tubli! Tubli! Молодец, Миша! Рома, что ты делаешь? Mängi! Kuulsin jah, Ruuben rääkis. Куда? Palju jookseb ringi ratas. Laiali! Tubli! Vinge palli peale. Nii palju kohvi. Peale sõgel! Tubli! Läheb püsti! Rääkige omavahel, väljas!
Tee oma. Ole sõge vasakul. Tubli, edasi. Tubli, väga hea. Jääme püsti, palun. Jah, nüüd on väljas, see on selgelt. Et! No, võta aja kinni. Давай, Изма! Läheti kama vahel! Ну! Ай! Tubli! Юра есть! Юра, голос! Давай, проси у него! Будет, Kes keskel on? Давай падай! Ära tee viga, kurat, ära tee viga. Да блин! Евдокимов, одно касание! Молодец! Юра, давай! Как так-то, блин, все пролетели. Ну вниз мяч, ну! Юра есть. Второй тайм. Ближе! Через ближе! Kaugele läks pall. Väga hea. Ei jõua. Олег, Тоня! Миша, читай его, ты читай быстро! Вот, Садяли! Сам решу был! Tubli! Ближе, Руби, сразу! Korralik sööd, see ei ole hea. Mõte oli hea. Один, молодец! Ну, удар! Мишка! Ну, ё-моё.
Молодец, Горяка! Оскар, проси, молодец, Захар! Хорош, ничего, не сиди! Алекс, опускайтесь один! Reinas! Яра, выше! Спокойно, Оскар, говори! Teen 14! Ai! Hea, väga hea! Uuesti! Saad kätte! Tubli, saad kätte! Pall maha, kontrolli alla! Ei, tubli! See oli ohtlik koht praegu. Oled kukkunud ole korral. Tubli! Давай, давай, Юра. Väga hea! Tubli! Tubli, väga hea! Ну, 0-2. Väikseks Liiga kaua jääb üksinda palliga. Tubli saad! Tubli, saad kätte! Bravo! Väga hea! Tubli! Kohad! Jah, pole vaja. Jah, mäng läheb edasi. ei hakka. Kutid. Helmeid. Pane pall paika. Hea veel. Tubli! No, rahu, viga ei tee viga. No, laiali juba. Läheb. Seljas! Selja peab tarvida. Горяка, попроси, молодец, Горяка, попроси. Молодец, Миша, пали так. Смотри, Миша, помогай, Миша, помогай. Annavad lippu korras. Иди за мяч! Так долго! Ходи! Ai! Только не полиция, все. Sööt läheb ära juba. Миша, стань перед ним. Шлики, Кирилл, иди на мяч, иди! Иди! Молодец! Там, Кирилл, молодец! Хорошо! Супер! Vahetu!
Tõuse! Selga tõuse! Sulg! No! Ei, no tuli välja vähem. Ну, не знаю. Järgi! Väga hea. Ja sisse. Opa! Tagad! Läheb! Saad kätte! Tubli! Ei tee viga! Ei tee viga! Давай, Юра. Юра, иди. Seljas! Tubli! Mängi! Tubli! Юра, твой. Oi, jeerum. Mõte oli väga aeglane. Korralik sööd kutis. Tabasalu! Väga hea! Tabasalu! Ai, kutid! Söötuma oleks võinud minna, Stenni jooksu peale. Kutid! Kes sinu? Rahu! Seljas! Söötuma mõt! Tee viga! Keha ette! Kutid, noh. Peale, Tabasalu! Peale! Rahu! Aga hea, tee pea! Mägid, korras! Mängi! No. Ei tee viga! Ei. Kätte! Väga õige, meie oma, väga rahulikult tõuseme. Rääkige oma vahel. Mängi! Рома есть. Vaata käed, poisid! Väga hea! Hoppa! Ну!
väga hea. Ei ole häda, positiivne oli. Väga hästi oli, vabandust, väga hästi. Oi-oi-oi. Ja siis Jan ütleb selle peale, et noh, selles seltskonnas muidugi ei ole raske olla. Hea laul. Koit Toomet, hommikul hakkad solva. Sinna alla 21 on täitsa vaba. Oota rahu. Näe ja nüüd jookseb. Tubli! Tubli mine! Ai, väga hea. Kuu peal oli laupäeval 5-4. Sego mängis, võitsime ja lõpuks. Viimasel minutil lõime värava veel. Rahu, poisid! Tubli! Väga hea! Tubli! Ai, tõesti! Ai, selja taha läks. Ai, ei seisma. Raven ei praegu magama. Tubli! Katma seda küle läheb. Väga hea. Ei mängi. Korralikult saab. Lihtsalt ei jätku. Kurat, hea laen. Poisid, sööduga proovige. Rahu. Tubli. Tubli. Peale. Väga hea. Tubli. Oleme valmis. Ja löö nüüd. Ja peale. Seljas. Äär. Nii kaua ei pea nüüd kaua. Mine! Natuke oleks kaua. Mõlemad kokku. Nüüd on hirmu sekund. Miks te piksate suvalise? Keskele niimoodi välja teete.